Astagfirullahalazim. Li qaumi Palestina wal Gaza, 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 astagfirullahalazim. Li qaumi Palestina wal Gaza. Irfa'anal bala fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'. Pada hari ini kito lah malaksanakan zikir. Orang-orang yang berzikir, ibu bapak, ambo baco dalam sebuah kitab tasawuf, orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah, orang yang gemar berzikir kepada Allah, maka akan muncul dalam kehidupan orang tersebut. Siapapun orangnya, walaupun perempuan, walaupun laki-laki, apabila seseorang itu lazim melaksanakan zikir, maka ada empat perkara yang Allah berikan kepada orang tersebut. Yang pertama adalah orang-orang yang ahli zikir, orang-orang yang banyak berzikir meringat Allah. Yang pertama, Allah datangkan kepadanya, yaitunya orang tersebut merasakan dalam dirinya adalah ada hak orang lain, dan di dalam orang lain tidak ada yang menjadi haknya. Apa maksudnya, ibu bapak? Orang yang ahli zikir, orang yang banyak berzikir, merasakan dalam kehidupannya, dalam dirinya banyak menjadi hak orang lain, dan di dalam orang lain tidak ada yang menjadi haknya. Artinya adalah akan muncullah sifat dermawan, akan muncullah sifat kasih sayang bagi orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah. Mangkonyo pado sore hari ini kito melaksanakan zikir. Bekas daripado zikir adalah kito mempunyai sifat dermawan. Kito merasa berhutang kepada teman-teman kito di Palestina, mangko kito ulurkan tangan, kito sumbangkan harta awak semampu awak, kito berikan doa. Kok ado kito diberi oleh Allah keluasan harta, mari kito sisihkan sebagian harta kito untuk meringankan penderitaan saudara-saudara awak yang ada di Palestina. Jadi, ibu bapak-bapak, dipacapek sajo. Jadi, iko hamba Allah 50.000 rupiah. Kemudian, ibu-ibu, bapak-bapak, ado dari Haji Y Datuak Rangkayo Nan Kuniang, Simpang Labuah Andaleh, untuk Palestina, lima, Kak Go. Oyak-oyak sekali lah sambil. Kemudian dari sumbangan kelompok Yasinan Payo Rapuih untuk Palestina, yaitunya 500.000 rupiah. Alhamdulillah. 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 Jamaah Yasin daripado Payo Rapuih. Ya, kemudian dari hamba Allah sekeluarga untuk donasi Palestina 1 juta rupiah. Hamba Allah dari Masjid Dinul Haq, Sibunian, Paninjauan. Alah tasurek, bara ko? 1.190.000 rupiah. Alhamdulillah. Bapak Ibu, siapa lagi yang akan menyumbang untuk dari Angku Labai Tumangguang, 300.000 rupiah. Alhamdulillah, umua panjang, rasaki murah, bala tatulak, nikmaik datang. Siapa lagi? Oh, dari Angku Imam Sidi, 200.000 rupiah. Alhamdulillah. Dari Pak Wali, 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Sia lai, ibu bapak-bapak, sisihkan harato awak untuk saudara-saudara awak yang ada di Palestina. Awak kini di kampuang awak, lalok kito lamak, makan kito lamak, tidur awak nyenyak. Kito tidak mendengar ledakan bom. Mangkonyo kini kito manyumbangkan sabagian harta awak bagi saudara-saudara awak yang ado di Palestina. Kito bersyukur, ibu-ibu, bapak-bapak, di kampuang kito, kito aman. Awak ndak pernah mandanga ledakan bom, sahinggonyo lamak lalok. Nari. di ateh awan. Adapun lah dek bana, aku limah lah dayonyo Tuhan. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo? Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh awak sia nan kito nan sabananyo. Lah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Rasa persaudaraan kita, sebagaimana dikatakan oleh baginda Rasul, "Al-muslimun kal jasadun." Orang muslim itu cakupannya seperti satu tubuh. Apabila satu bagian tubuhnya yang sakit, maka yang lain juga ikut merasakan sakit. Al-muslimun kal jasadun, kal bunyan, seperti laksana seperti satu bangunan yang kita saksikan, yang kita lihat di samping kanan kita atau di samping kiri kita adalah berdiri dengan kokoh. Itu terdiri dari beberapa macam unsur, menunjukkan yasuddu ba'duhum ba'da. Mereka saling memberikan kekuatan terhadap satu sama lain, sehingga jadilah mereka itu seperti satu bangunan yang kokoh, yang bisa kita tempati, yang bisa kita uni, yang kita jadikan sebagai tempat beribadah kepada Allah. Disebabkan karena unsur yang ada di dalam tersebut ada beberapa hal yang saling menguatkan satu dengan yang lain. Maka kita umat Islam, di mana pun umat Islam berada, apakah kita yang ada di Kabupaten Tanah Datar ataupun kita yang ada di Kabupaten Padang Pariaman, termasuk saudara-saudara kita yang ada di Palestina, itu adalah saudara kita, saudara yang lebih daripada tali persaudaraan yang diikat dengan kekeluargaan, kekerabatan. Akan tetapi, persaudaraan kita ikat dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebagaimana dikatakan oleh baginda Rasul, apabila kita menjalin ikatan dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka persaudaraan kita bukan hanya di atas dunia, akan tetapi persaudaraan kita sampai ke kampung akhirat kelak. Amin ya rabbal Palestina. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpah rahmat dan nikmat pado sore hari ini, kito dapat berkumpul-kumpul dalam rangka yaitunya zikir akbar, bilkhusus untuk saudara-saudara kita yang di Palestina dan di Jalur Gaza. Kito simpulkan sajo, puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam, tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dihormati seluruh pahalonyo yang menderita di Palestina, yaitunyo mujahidin-mujahidin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'in ma kariha lahu qawlan wa fi'lan sirran wa alaniyatan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Toha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidil Al-Fatihah. Al-Fatihah. Summa ila arwahi minal anbiya'i wal mursalin wa ali kulli minhum wa ashabihim ajma'in. Sayyidil Al-Fatihah. Summa ila arwahi syaikhina wa ustazina minal masyriqi ila maghribiha. Sayyidil Al-Fatihah. Ila hadrati syaikhina wa ustazina wasilatina ilallahi ta'ala arifi billahi Sayyidi Syaikhi Sultanul Kusai Ibnu Habibul Qadi Ibrahim Sayyidi Syaikhi wa Syaikhina Burhanuddin wa Sayyidi Syaikhi wa Syaikhina Abdul Rauf wa Sayyidi Syaikhi wa Syaikhina Ahmadul Kusasi usuluhum wa furu'uhum. Sayyidil Al-Fatihah. Summa ila arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan fi baladil Palestina wal Gaza. Sayyidil Al-Fatihah. Astaghfirullahalazim. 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 Allahal azim. Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. La ilaha illallah, ya Qahar, ya Qawi. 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 La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala afil bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala afil bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, idfa' annal bala api bala di Palestina wal Gaza. La ilaha ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah, irfa'anal bala'a fi baladi Palestina wal Gaza. La ilaha illallah. Ya Allahu ya Qadim, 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 ya. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrifu su'a illallah. Ya Jabbaru ya Qahhar, ya Zal Batsy Syadid, khudz haqqana wa haqqal muslimin mimman zalamana wal muslimin wa ta'adda alaina wa alal muslimin. Ila hadratin Nabil Mustafa Toha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa ila arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan fi baladin Palestina. Syalil Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfirullah Rabbal baraya. إله لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختم علينا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم اجعلها لها ولهم فداء من النار ونورا ورحمة في القبور ومشافعا إلى يوم القيامة وظلا على في أرض المحشر وعدة على صراط مستقيم ومتوسلا إلى الجنة نعيم مقيم في الجنة برؤيتي يا رب العالمين. اللهم أدخرها إلى يوم الدين. اللهم اجعل قبورهم روضة الجنة ولا تجعل قبورهم من حفرة النيران. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واجعل الجنة مثواه. اللهم اغفر لها وارحمها وعافه واعف عنها وأكرم نزلها واجعل الجنة مثواها. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تحرمنا أجرهم وفي عذاب القبور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام، اللهم أعز الإسلام، اللهم أعز الإسلام والمسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ومجاهدين في غزة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وأذل الشرك والمشركين واليهود في فلسطين. اللهم وأذل الشرك والمشركين واليهودنا في غزة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وفهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبور وقنا عذاب المحشر. وصلى الله خير خلقه وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك آمين، آمين يا الله، آمين يا رحمن، آمين يا رحيم. من فضلك سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام. وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Ngku, Pak Ji, wak langsuang sakali. Langsuang, Ngku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa dek kurang sumangek, Ibu-ibu? Kabihan suaro ndak? Ha, ko perjuangan kita. Mudah-mudahan dicatat oleh Allah sebagai bahagian dari jihad kita di jalan Allah. Amin. Amin. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun, walau karihal munafiqun, walau karihal yahudiyun, walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa yusallim ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, al-mukarram, yang samo-samo kito muliakan, yaitunyo yang pertamo sekali adalah Bapak Wali Nagari Andaleh. Alhamdulillah, pado hari kini ko, siang menjelang sore, berkumpul bersama-sama dengan kito sebagai pangambang lapiak untuk dalam rangka menebarkan donasi ataupun menunjukkan rasa kepedulian kita. Kemudian kepada para perangkat nagari, kepada para kepala jorong, dan selanjutnya yang sama-sama kita hormati, angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, nan baurek sabana tunggang, bapucuak sabana bulek, yang hadir basamo-samo dengan kito, walaupun dalam keadaan sebagian, kita syukuri. Mudah-mudahan kehadiran beliau akan bisa memberikan sebuah penyejuk bagi kito basamo. Selanjutnya, yang samo-samo kita hormati, bapak-bapak dan ibu-ibu, para pengurus masjid dan musola, serta surau yang datang dari berbagai macam daerah dalam rangko untuk melaksanakan zikir ka nagari kito, indak lain dak bukan adalah menunjukkan rasa kepedulian dan rasa solidaritas kito terhadap apa yang dialami oleh saudara-saudara kita di Palestina. Mudah-mudahan kito nan di Songkok Langik, di Tanah Lantai, di lingkuang dek alam sekitarnyo, mudah-mudahan mendapatkan rahmat dan karunia dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah, mungkin kok gadang ndak taimbaukan gala, kok ketek mungkin ndak tabaco namo. Mako dari itu kito muliakan kasadoalahnyo. Dan Al-Mukarram yang samo kito hormati, yaitunyo Angku Imam Saidi sebagai pemandu zikir kito pado sore hari kini. Mengawali acara kita, marilah kita dengarkan sepatah kata dari Bapak Wali Nagari kepada Bapak Wali Nagari Andaleh, yaitu Bapak B. Angku Datuak Rangkang. Kepada beliau, waktu dan tempat kita persilakan. Di siko, Ngku. Mik ka tabateh. Ah, tu. Tapi di siko lah. Yang ado latar. Sinan ko. Hah? Kubui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cek dua apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillah ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Yang sama saya hormati Tuanku Imam Saidi bersama tim yang saya hormati, Segala doa, segala lafaz yang kita bacakan tadi diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, ya Rabbal Alamin. Kemudian berselawat kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Berikutnya kita sampaikan, mudah-mudahan kita tetap bernaung, tetap berpegang teguh kepada dua buah wasiat yang beliau tinggalkan, yaitu Al-Quran dan hadis. Sahali patah kata pada sore hari ini, Bapak-bapak, Ibu-ibu, marilah kita sampaikan puji syukur kita, terima kasih kita kepada seluruh kita yang hadir pada sore hari ini. Tak terhingga satu persatu saya sebutkan, Bapak-bapak, Ibu-ibu, baik yang ada di Nagari Andaleh, Batipuah, Kabupaten Tanah Datar, Padang Pariaman. Yang datang Padang Pariaman, nan bajabek, Bapak, Ibu-ibu, bajabeknyo basilaturahmi dalam bentuk ukhuwah Islamiyah, Bapak, Ibu-ibu. Kalau ukhuwah sampai ka Turki sinan, Bapak, Ibu-ibu, tu ukhuwah. Lah kito sampaikan doa dan solidaritas kito tadi. Hari ko, Bapak, Ibu-ibu, yang barangkek dari rumah masing-masing, barangkek dari kampuang kito masing-masing, Bapak dan Ibu, telah melakukan sesuatu yang baik, telah melakukan sesuatu jihad di jalan Allah, Bapak, Ibu. Ko namonyo jihad, Bapak, Ibu. Ndak hanyo maangkek senjato, ndak berperang, itu. Doa kito sampaikan untuk dunsanak kito, ukhuwah kito yang ado di Palestina tadi, itu sudah termasuk jihad, Bapak, Ibu. Barangkek, kawan barangkek tu baru lah jihad kito. Kini lah sampai di Andaleh, Bapak, Ibu. Selamat datang di Andaleh, Bapak, Ibu. Selaku di Nagari Andaleh, Bapak, Ibu. Banyak. Mohon maaf yang sekadang-kadangnyo. Iko ceramah ni. Hanyo bisa dilakukan kegiatan ko di halaman atau di Pakai serban salib ni. Silang Lapangka, Raja Rumah Pokok, Bapak, Ibu, pemerintahan nagari bersama tim Labai, jo Ustaz, menyampaikan hanyo sebotol Aqua kecil, Bapak, Ibu. Mudah-mudahan itu bisa mengobati lempas dahaga kito, jo doa yang kito sampaikan tadi. Hanyo setetes air, Bapak, Ibu. Dengan lafaz yang kito sampaikan tadi, sagalo-galonyo kito doakan sakali lai. Kito bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Taala, karingankan beban dan daripado ukhuwah kito, dunsanak kito, silaturahim kito yang ado di Palestina tadi. Jadi, untuk itu, Bapak, Ibu, kami mohon maaf sakali lai, ateh namo Silang Lapangka, indak talengkapi, cuman tokoh masyarakat. Pak Haji. Iya, itu dia. Pak Haji. Namonyo berjihad, kita itu, Bapak, Ibu. Tapi kalau cukup, makan di meja, Sepatah, tokoh masyarakat lah. Gak limo. Maju semangat. Kadang-kadang dalam keadaan lapar, dalam keadaan lalok, dalam keadaan berbaring, ibu Pak tu, serban Palestina. Dari Syekh Maulana ACT. Alhamdulillah, jam 5 deh, bro. Hari jam 5 baru. Tapek wakatu. Yang ado di Sumatera Barat, Kecamatan Batipuah, Padang Pariaman, Kabupaten Tanah Datar, tetap menjaga solidaritas tadi, Bapak Ibu. Terima kasih, Bapak Ibu. Hei. Acara pernikahan anak 25 anak. Ambo dak hadir karena ambo tugas di luar daerah, ambo jo mohon maaf, Bapak Ibu. Insya Allah, ke depan kalau ada kegiatan-kegiatan yang akan dilaksanakan di Nagari Andaleh, ambo siap mendampingi. Alhamdulillah. Kegiatan itu bersifat dampaknyo amal dan ibadah. Amin. Atau kebaikan, Bapak dan Ibu. Untuk patang hari tu, Bapak dan Ibu, namonyo kito manyampaikan doa tadi, juo kito iringi dengan sebuah perbuatan. Kalau doa lah kito salurkan, doa lah kito sampaikan, zikir lah kito lakukan. Kemudian dalam bentuk perbuatan jihad tadi, ada yang nyata, ada yang tidak nyata, Bapak dan Ibu. Kalau tadi doa, zikir, dari hati kita lafazkan, dari mulut lalu ke hati. Insya Allah, ambo yakin Bapak Ibu, kita berada di bawah batang kaleh-kaleh gadang tu, musik jalo pambunuhan ikan nagari Andaleh, Bapak Ibu. Kalau Kapolda Sumatera Barat, iko adalah sungguhnyo Pulau Sumatera, Bapak Ibu. Iko akan berakar kepada Andalusia yang ada di tanah Arab sana, Bapak Ibu. Ambo yakin, doa tu sampai kita melafazkan secara hati dan nurani tadi akan dibarengi dengan perbuatan-perbuatan, Bapak Ibu. Ko saksi ko, Bapak Ibu. Saksi ko kayu Andaleh ko, Bapak Ibu. Sajak sungai bakali, rantiang bapatah, baru ado nagari Andaleh ko, Bapak. Ditandai dengan kayu Andaleh ko. Dak terhitung nilainyo atau umurnyo sampai hari kini, Bapak Ibu. Jadi, ko pusat sejarah, kito bakumpul ko, Bapak Ibu, mudah-mudahan ke depan Bapak Ibu yang datang dari luar Kabupaten Tanah Datar, atau dari Pariaman, atau dari Padang, atau dari mana sajo, kita harapkan akan lebih acok berkunjung ka nagari Andaleh, Bapak Ibu. Amin. Apalagi nagari Andaleh dikenal dengan Andaleh Nagari Bungo. Wah, ado nan ka babungo, pulang Bapak Ibu, sponsor sajo, ya. Silahkan jalan-jalan keliling kampuang, ado nan katuju, silahkan dibawa. Kalau ndak ado nan katuju, mungkin di lain waktu, Bapak Ibu. Kemudian terakhir dari ambo, mari kita wujud nyatakan kegiatan hari ko dalam bentuk sumbangan dana. Hari ko tadi lah dijalankan infak dan celengan. Mungkin barangkali tak usah kita malu-malu, kita sampaikan aja niat kita, Bapak. Hajat kita. Rasulullah dulu, Bapak Ibu, yang latiah tu Siti Khadijah, habis seluruh harta dan pusaka nyo sumbangkan untuk perjuangkan umat Islam, Bapak Ibu. Hari ko kita juo berniat sampai itu, Bapak Ibu. Barang nan takaruak, barang nan kita niatkan, jan kalua dari itu. Kalau indak ka sado alah, ka sado alah, nyo itu alah kalau dimakan anak di balakang. Tapi hari ko kita niatkan, kita donasikan untuk dunsanak kita, insya Allah nanti bekerja sama antara tim dengan pemerintah nagari akan menyampaikan besok hari ke dinas sosial, Bapak dan Ibu. Ndak akan dipatah-patah aja dengan sumbangan itu ya, Pak Bia, ya. Langsung kita donasikan sekali. Barang yang terkumpul itu kerjasama antara tim majelis zikir kita hari ko dengan pemerintah nagari Andaleh. Kita niatkan mudah-mudahan bisa membantu hari ko, Bapak Ibu, kalau kita rasokan penderitaan kita hari ko bertepatan, Bapak Ibu, 10 November, hari perjuangan masyarakat Indonesia dalam membela kemerdekaan Indonesia. Palestina juo seperti itu, Bapak Ibu, iko sedang berjuang untuk menuntut kemerdekaannyo, sehinggonyo dipunahkan, lah labiah 12.000 urang mati, Bapak Ibu. Lah labiah 12.000 urang mati, bayangkan, Bapak Ibu. Anak-anak, para wanita, para orang-orang lansia, lansia menderita hari ko, Bapak Ibu. Satu-satunyo rumah sakit yang bernama di Palestina tu Rumah Sakit Indonesia, Bapak Ibu. Ndak ado rumah sakit lain ke doh. Rumah Sakit Indonesia yang ado di Palestina tu. Jadi hari ko, Bapak Ibu, ambo menghimbau, mengajak seluruhnyo. Kenapa demikian? Beliau-beliau ko, dunsanak kito ko butuh perawatan, butuh obat, makanan, segala macam. Hari ko terputus, Bapak Ibu. Berkat keyakinan pemerintah Indonesia, itu akan menyalurkan seluruhnyo, Bapak Ibu, dari sumbangan Bapak Ibu hari ko. Alangkah sedihnyo kito, ado yang potong kaki, ado yang cabiak paruik, ado balah kapalo, nyo masih bernapas, masih umat manusia. Labiah 30.000 yang luko-luko. 30.000 yang luko-luko tu, Bapak Ibu. Yang alah mati lah kito jihadkan, lah berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang masih tersisa napas juo kaki ke bawah, itu yang kito selamatkan, Bapak Ibu. Mudah-mudahan doa yang kita sampaikan tadi melalui sumbangan yang kita berikan bisa sebagai penawar, bisa sebagai membantu kesabarannya, Bapak Ibu. Selaku kita beragama, selaku kita seagama, sekeyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, untuk itu, mari kito ajak, mari kito keluarkan. Jadi, ibu pandang nilainyo 100, 200, 50, atau 10 ribu, 20 ribu, akan diganti oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Dari tempat yang Allah tentukan. Mungkin tabalakang abak-abak sudah ko, sudah dikabek 1.000. Mungkin itu tampek lain akan diganti 10 kali lipat. Amin. Aku yakin, Bapak. Lai saniaik itu, Bapak. Amin. Ya Rabbal Alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Wali Nagari. Dan untuk bapak-bapak dan ibu-ibu ketahui yang belum kegiatan atau terlibat dalam kegiatan zikir, yang Pak Wali kito ko aktif kegiatan zikir muraqabah sakali sabulan. Ya nak? Iya nak? Iya nak, ibu-ibu? Atau aniang si ibu-ibu, ah? Tapi sajak jadi wali nagari ko ndak aktif nian, Pak, nah. Dek karano beliau lah diamanahi dengan kesibukan. Jadi, kito ikhlaskan, ya, ibu-ibu. Nah, mudah-mudahan untuk ke depan beliau selalu bisa mempersamai kita. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah, kita mintakan sepatah kata dari tokoh masyarakat Nagari Andaleh. Kepada beliau, Angku Ladang, waktu dan tempat kita silakan. Sekaligus sebagai Ketua LPM Nagari Andaleh. Kepada beliau, kita persilakan. Lamo ai lengko. Alun lengko, lamo lengko. Saba, ibu-ibu, sabanta lai awak barangkek ka Palestina lai. Sapiang nyo stek tu. 5 menit saja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Samo-samo kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan saudara-saudara kita yang berada di Palestina, Gaza, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Taala, diberikan kekuatan iman, kekuatan dari segala hal. Kemudian kepada Yahudi Israel, kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan diberikan imbalan cobaan yang seberat-beratnya kepada Zionis Israel. Amin. Berhubung Pak Wali lah manyampaikan sepatah sambutan tadi, ilang lo yang ka ambo sampaikan. Betul lah. Namun demikian, terima kasih yang kami hormati angku-angku, alim ulama, tuanku-tuanku kito yang hadir, baik itu yang dari Andaleh, Paninjauan, Sepuluah Koto, Tanah Datar, DPDP, dunsanak kami yang datang dari Padang Pariaman atau daerah sekitar dari Sumatera Barat. Mudah-mudahan seperti apa yang disampaikan Pak Wali tadi, mulai melangkah dari rumah sampai ka tampek kito kini ko dibarikan amal ibadah ataupun diimbangi oleh pahala yang sebesarnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Amin. Dan setiap lafal doa, zikir yang kita ucapkan tadi, mudah-mudahan Allah terima dan disampaikan kepada seluruh saudara-saudara kita yang berada di Palestina dan Gaza. Kemudian, yang kami muliakan tuanku kita tadi, terusnya Bapak Ibu jemaah zikir yang hadir pada sore hari kini. Hanyo kami selaku tokoh masyarakat Nagari Andaleh sekali lagi menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh jemaah yang hadir pada hari kini. Mudah-mudahan sakali lai, setiap langkah dan amal ibadah yang kita lakukan pada hari ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kemudian, tentunya, juga kami menyampaikan rasa maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat kita, jemaah kita yang hadir, sehubungan dengan pelayanan ataupun sambutan dari masyarakat seperti apa yang telah kita hadapi pada sore hari ini. Baik, Bapak Ibu yang kita hormati, rasa syukur kita kepada Allah, kemudian selawat kita kepada Nabi tidak henti-hentinya kita sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan hari ini, apa yang kita buktikan hari ini di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah, Allah mendengar dan Allah akan menyampaikan setiap niat kita. Mudah-mudahan kita mencaliak di seluruh dunia, seluruh dunia berduyun-duyun urang mandoakan rakyat kito di Palestina. Dan insya Allah, mungkin di kito di Nagari Andaleh malalui jamaah zikir pado sore hari kini, agak lain daripado yang lain. Artinyo, di daerah-daerah lain, di nagara-nagara lain, banyak cuman hanyo penyampaian-penyampaian ataupun himbauan-himbauan. Orasi, orasi. Tapi bagi kito oleh Nagari Andaleh, khususnyo jamaah zikir, sungguh luar biasa. Memang itulah yang kito inginkan. Artinyo, doa, doa yang kito berikan kapado saudara-saudara kito. Jadi, Bapak Ibu, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kami indak banyak berbicara sehubungan karano tadi lah disampaikan oleh Pak Wali. Mudah-mudahan kehadiran kito basamo di Nagari Andaleh tantunyo manjadi Lah, lari asbak. Pas, Pak. Boleh dah, Pak. Jadi, mudah-mudahan manjadi amal ibadah bagi kito sadonyo. Kemudian, kami mewakili selaku masyarakat menyampaikan ucapan maaf yang sebesar-besarnya. Yang pertama dari Ketua Badan Perwakilan Rakyat Nagari atau BPRN Andaleh dan juo Angku Ketua Kerapatan Adat Nagari Andaleh, di mano pado sore hari kini beliau tidak berkesempatan hadir karano ado kegiatan yang tidak bisa ditinggalkan. Jadi, itulah ucapan, ungkapan, ataupun harapan yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan sakali lai apa yang disampaikan Pak Wali, kemudian ibadah yang kita lakukan hari kini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih. Amin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana yang disampaikan oleh Bapak Wali Nagari beserta dengan tokoh masyarakat, itu adalah semacam ladang amal bagi kita. Kenapa demikian, Bapak dan Ibu? Karena apa yang terjadi pada hari ini tidak lain tidak bukan adalah sebagai bentuk pembuktian atas kebenaran Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala 14 abad yang silam. Bisa kita lihat, Bapak dan Ibu, sampai di rumah nanti silakan dibuka Al-Quran Surah Al-Baqarah 120. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul innal hudallah huwal huda. Wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilm, ma laka minallah min waliyyin wala nasir." Sadaqallahul azim. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah, di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan khabar kepada kita. Allah telah memberikan berita kepada kita 14 abad yang silam. Apa kata Allah? Sesungguhnya orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, mereka tidak akan pernah tinggal diam terhadap kita umat Islam. Di mana saja kita berada, di mana saja kita berada, dan dalam keadaan bagaimanapun, mereka tidak akan pernah tenang, mereka tidak akan pernah nyaman, mereka tidak akan pernah suka kepada kita sampai kita mengikuti jejak langkah agama mereka. Maka sebagai pembuktian kalam Allah tersebut, sebagai pembuktian ayat yang diungkapkan oleh Allah, silakan kita lihat hari ini, Palestina, Gaza yang terjadi, itu membuktikan bahwa orang Yahudi, orang-orang Nasrani tidak akan pernah tenang dan tidak akan pernah suka kepada kita umat Islam sampai dunia ini kiamat. Maka dari itu, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, selaku orang yang beriman, kita melihat firman Allah dalam Al-Quran. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim Salawatum min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat ini, sesungguhnya kita orang beriman, ada lima ujian yang akan ditimpakan oleh Allah kepada kita. Yang pertama adalah minal khauf. Apa yang dikatakan dengan al-khauf? Al-khauf adalah rasa takut. Sekarang hari ini, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Zionis Israel menebarkan rasa takut terhadap saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Masyarakat awam mereka bom, anak-anak kecil mereka bunuh, para wanita mereka bunuh. Tidak lain tidak bukan adalah menebarkan ancaman untuk memberikan rasa takut. Tetapi jemaah kita, saudara kita, ikhwan-ikhwan kita yang ada di Palestina, mereka tidak gentar. Mereka mengatakan, "Ini adalah takdir kami, ini adalah kesabaran kami, ini adalah ketetapan yang Allah tetapkan untuk kami. Sedikit pun kami tidak akan tinggalkan tanah Palestina." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah, rasa takut yang mereka berikan tidak mengguncangkan keimanan yang dimiliki oleh saudara-saudara kita. Dalam usia 2 tahun, kadang-kadang mereka kepala sudah dijahit, darah mengalir. Apa ungkapan yang keluar dari mulut mereka? Orang yang suci, yang tidak kenal dengan apa-apa, "Ya Rob, ya Rob, ya Rob." Jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, beginilah keteguhan keimanan saudara-saudara kita. Ternyata apa yang dilakukan oleh Zionis Israel tidak memberikan rasa takut terhadap saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Yang kedua, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ujian yang akan didatangkan oleh Allah adalah al-ju'un. Apa yang dikatakan dengan al-ju'? Al-ju' adalah kelaparan. Inilah yang disampaikan oleh Bapak Wali Nagari tadi. Semua bantuan konsumsi untuk makanan, semuanya diblokir, diblokade. Tidak ada satu pun bantuan yang bisa masuk terhadap saudara-saudara kita di Palestina. Mereka kelaparan, mereka membutuhkan makanan, mereka membutuhkan obat-obatan. Jangankan untuk berobat, terkadang rumah sakit sudah puluhan banyaknya yang dibombardir oleh Zionis Israel dan para sekutu-sekutunya. Maka ini, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, yang kedua ujian, kata Allah Subhanahu wa Taala, adalah rasa lapar yang begitu dahsyat. Maka hari ini kita yang ada di Nagari Andaleh, Kabupaten Tanah Datar dan Kabupaten Padang Pariaman, alhamdulillah, kita tidak merasakan kelaparan. Maka mari kita rasakan apa yang dirasakan oleh saudara-saudara kita dalam rangka menunjukkan solidaritas dan bantuan terhadap mereka, memberikan donasi-donasi yang terindah untuk mereka. Yang ketiga, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, setelah minal khauf, al-ju', yang ketiga kata Allah adalah wa naqsim minal amwal. Yang ketiga adalah kekurangan harta. Mereka tidak lagi memiliki harta. Mereka tidak lagi memiliki kekayaan. Pekerjaan yang mereka miliki sekarang sudah hancur. Usaha yang mereka miliki sudah hancur. Pekerjaan yang mereka miliki sudah hilang begitu saja. Maka dari itu, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, inilah ujian yang ketiga. Yang keempat adalah kekurangan jiwa, yaitu jatuhnya korban-korban jiwa. Seperti apa yang disampaikan oleh Ketua LPM tadi, Bapak Wali Nagari tadi, korban jiwa sudah lebih daripada 12.000 jiwa, dan 40% adalah anak-anak, 20% tidak lain adalah kaum ibu-ibu, dan 20% tidak lain adalah kaum lansia. Inilah yang terjadi, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Ketika kita di rumah kita, di keluarga kita, meninggal orang tua kita, orang tua kita meninggal, tetapi harta masih ada kita miliki. Kita tidak kelaparan. Kita tidak kelaparan dan kita tidak memiliki rasa cemas dan takut. Tetapi saudara-saudara kita, mereka dihantui dengan rasa takut. Mereka kekurangan makanan. Mereka kekurangan harta. Dan bahkan jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mereka jatuh jiwa-jiwa dan korban-korban jiwa yang lebih daripada 20.000 orang. Yang terakhir, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, adalah ujian dalam bentuk minal khauf, al-ju', wa naqsi minal amwal, wal anfus, wa thamarat, yaitu kekurangan buah-buahan. Maka dari itu, kelompok kita yang dari Indonesia, Bapak dan Ibu, membuka bazar di Palestina, menjual beberapa macam makan-makanan, buah-buahan, yang itu semua tidak lain adalah gratis untuk penduduk Palestina dan Gaza sekitarnya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lima ujian yang ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quran lengkap sempurna terjadi di Palestina dan Gaza. Maka dari itu, jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, jelas bahwa ini apa yang terjadi adalah pembuktian atas kebenaran apa yang telah diungkapkan oleh Allah 14 abad yang silam di dalam Al-Quranul Karim. Al-Quran adalah satu kebenaran. Al-Quran adalah satu yang hak. Maka dari itu, kita selaku kaum muslimin di mana saja berada, al-muslim kal jasadun. Kita orang muslim laksana seperti satu tubuh. Ketika satu tubuh, tubuh kita yang sakit, maka anggota tubuh yang lain akan datang dengan spontan memberikan bantuan dan pertolongan. Al-muslimun kal bunyan. Orang muslim laksana seperti bangunan, yasuddu ba'duhu ba'da. Yang satu bagian dengan bagian yang lain saling beri kekuatan kepada mereka. Maka dari itu, marilah kita bangun rasa solidaritas kita, kebersamaan kita yang diikat dengan satu kalimah, yaitu la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah adalah ikatan persaudaraan kita dengan kaum muslimin yang ada di Palestina. Dan bahkan persaudaraan itu tidak hanya di atas dunia, akan tapi sampai ke akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Palestina! Allahu Akbar. Palestina! Allahu Akbar. Palestina! Allahu Akbar. Terima kasih. Kita dengarkan orasi yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Angku Imam Sidik. Kepada beliau waktu dan tempat kita silakan. Boleh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratin mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya seluruh para alim ulama, Angku Labai Maulana jo Tuanku, yang gadang ndak diimbau gala, ketek ndak disabuik namo. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian yang dihormati Bapak Wali Nagari kito, Nagari Andaleh. Kemudian yaitunyo Angku Ladang. Kemudian yang dihormati sagalo guru-guru kito yang membawa dan merangkul jamaah dari berbagai macam penjuru. Kemudian yang dihormati yaitunyo Angku Janiah. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, bundo kanduang, para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara. Teristimewa yang kito hormati yaitunyo guru kito barsamo, Angku Labai Parmato. Umumnya yang dihormati pada sore hari ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang hadir pada sore hari ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada hari ini, kita sudah berkumpul dalam rangka yaitunya zikir bersama untuk teman-teman saudara kita yang ada di Palestina. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan sajo selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang hari lah menunjukkan pukul 6 kurang 10 minik di jam ambo. Mungkin ibu-ibu, apak-apak, lah bi leno, lah bi latiah. Mungkin kito ka manuju ka tampek kito masiang-masiang sudah ko. Ko lamo juo ambo mangaji, upek juo nan ka tibo. Hanyo ibu-ibu, apak-apak, ambo hanyo manyambung sadikit pangajian, yaitunyo yang disampaikan dek guru kito tadi tentang musibah atau bencana yang melanda saudara-saudara kita di Palestina, di Jalur Gaza, yaitunyo kejahatan yaitu yang dilakukan oleh Israel. Jadi, ibu-ibu, apak-apak, di mana pun negerinya, di mana pun kampung halamannya, Allah mendatangkan suatu bencana kepada negeri itu adalah, ibu-ibu, apak-apak, karena dua perkara. Yang pertama adalah sebagai ujian, sebagai cobaan, sebagai untuk menguji keimanan dan kesabaran kito. Kok iyo awak orang yang beriman, maka siaplah diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun ujian yang Allah berikan kepada kito, kalau kita seorang yang beriman, tantu ibu-ibu, apak-apak, nan ameh tahan uji, nan perak tahan sapuah. Ikolah bencana yang pertama yang Allah datangkan karena ujian. Lalu yang kedua, ibu bapak, Allah mendatangkan bencana di mana pun negerinya, di mana pun kampung halamannya, di mana pun negaranya. Allah mendatangkan suatu bencana, kadangkala ada sebuah azab. Kenapa demikian? Kadang-kadang, ibu bapak, manusia itu sudah terlalu lalai dalam beribadah. Makanya Allah berikan teguran, tanda cinta kasih Allah, ibu bapak, ditegurnyo awak. Mangkonyo kito, ibu-ibu, apak-apak, warga Indonesia ko, bil khusus kito kini di Sumatera Barat, kito hanyo dapat memberikan doa kepada saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu adalah senjata bagi orang yang beriman. Mangkonyo pado ari kini, kito lah malaksanakan doa dan zikir. Kito peruntukkan kepada saudara-saudara awak yang ada di Palestina. Kalau seandainyo inyo beriman, itu sebagai ujian dari Allah. Kalau ado yang bangkang, itu adalah azab baginyo, sebagai teguran dari Allah, agar bisa memperbaiki diri untuk bertobat kepada Allah dan mengintrospeksi diri atau mengkoreksi diri. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, pada hari ini kito lah melaksanakan zikir. Orang-orang yang berzikir, ibu bapak, ambo baco dalam sebuah kitab tasawuf, orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah, orang yang gemar berzikir kepada Allah, maka akan muncul dalam kehidupan orang tersebut. Siapapun orangnya, walaupun perempuan, walaupun laki-laki, apabila seseorang itu lazim melaksanakan zikir, maka ada empat perkara yang Allah berikan kepada orang tersebut. Yang pertama adalah orang-orang yang ahli zikir, orang-orang yang banyak berzikir meringat Allah. Yang pertama, Allah datangkan kepadanya, yaitunya orang tersebut merasakan dalam dirinya adalah ada hak orang lain, dan di dalam orang lain tidak ada yang menjadi haknya. Apa maksudnya, ibu bapak? Orang yang ahli zikir, orang yang banyak berzikir, merasakan dalam kehidupannya, dalam dirinya, banyak menjadi hak orang lain, dan di dalam orang lain tidak ada yang menjadi haknya. Artinya adalah akan muncullah sifat dermawan, akan muncullah sifat kasih sayang bagi orang-orang yang selalu berzikir kepada Allah. Mangkonyo pado sore hari ini kito melaksanakan zikir, bekas daripado zikir adalah kito mempunyai sifat dermawan. Kito merasa berhutang kepada teman-teman kito di Palestina, mangko kito ulurkan tangan, kito sumbangkan harta awak semampu awak, kito berikan doa. Kok ado kito diberi oleh Allah keluasan harta, mari kito sisihkan sebagian harta kito untuk meringankan penderitaan saudara-saudara awak yang ada di Palestina. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, dipacapek sajo. Jadi, iko hamba Allah 50.000 rupiah. Kemudian, ibu-ibu, bapak-bapak, ado dari Haji Y Datuak Rangkayo Nan Kuniang, Simpang Labuah Andaleh, untuk Palestina, lima, Kak Go. Oyak-oyak sekali lah sambil. Kemudian dari sumbangan kelompok Yasinan Payo Rapuih untuk Palestina, yaitunya 500.000 rupiah. Alhamdulillah. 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 Jamaah Yasin daripado Payo Rapuih. Ya, kemudian dari hamba Allah sekeluarga untuk donasi Palestina 1 juta rupiah. Hamba Allah. Alhamdulillah. Barakallah fiik. Kemudian dari yang di luar saja, Bang Leman. Yang tu. Rangkayo, tu salamo. Jago, macam mana? Pak Zainal Arifin. Pak Zainal Arifin. Dari? Katik Rajo Mangkuto. Katik Rajo Mangkuto. Katik Rajo Mangkuto. Ponggok. Ponggok, 100.000 rupiah. Siampulo ciek lai. Dari Masjid Dinul Haq, Sibunian Paninjauan. Alah tasurek, bara ko? 1.190.000 rupiah. Alhamdulillah. Bapak Ibu, siapa lagi yang akan menyumbang untuk dari Angku Labai Tumangguang, 300.000 rupiah. Alhamdulillah, umua panjang, rasaki murah, bala tatulak, nikmaik datang. Siapa lagi, Ibu, Bapak-bapak? Bapak Ibu, untuk donasi kita hari ini kita bersihkan, ya, dan langsung kita serah terima dengan wali nagari. Karena untuk tim yang dari Pabasko tidak hadir, makanya kita langsung dengan wali nagari, ya, menyerahkan berapa infak kita yang terkumpul hari ini. Oh, dari Angku Imam Sidi 200.000 rupiah. Alhamdulillah. Dari Pak Wali 100.000 rupiah. Alhamdulillah. Sia lai, Ibu, Bapak-bapak, sisihkan harato awak untuk saudara-saudara awak yang ada di Palestina. Awak kini di kampuang awak, lalok kito lamak, makan kito lamak, tidur awak nyenyak. Kito tidak mendengar ledakan bom. Mangkonyo kini kito manyumbangkan sabagian harta awak bagi saudara-saudara awak yang ado di Palestina. Kito bersyukur, ibu-ibu, bapak-bapak, di kampuang kito, kito aman. Awak ndak pernah mendengar ledakan bom, sahinggonyo lamak lalok. Dari Mak Baida, 100.000 rupiah untuk Palestina. Dari Angku Labai Sidi Mangkuto, 100.000 rupiah. Siapa lagi, ibu-ibu, bapak-bapak? Berarti untuk sementara, 5 juta 200. Sia lai, ibu-ibu? Di belakang ado ndak? Ndak baa doh. Lah tadolong gai awak masyarakat kini untuk saudara awak di Palestina. Semoga Allah membalasi sedekah awak. Bakato Angku Ladang jo Angku Pak Wali tadi, Allah akan ganti secepatnya harta yang telah kita infakkan. Hamba Allah 50.000 rupiah. Siapa, Bu? Lambis. Laniang. Zikir lah kito laksanakan, harato kito lah kito sisihkan. Mudah-mudahan untuk sementara 8 juta 200. Untuk sementara sumbangan dari berbagai macam jamaah Zikir Nurul Hidayah, 8.287.000 rupiah sementara. Sementara masih jalan. Masih jalan. Sia lai, ibu-ibu, bapak-bapak? Tadorong basadakah ndak baa doh, Bu. Iyo. Tadorong basidakah ndak baa doh, tu saudara awak meringankan penderitaan saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Bacarito angku labai tadi, Pak, Bu, ado yang putuih badannyo, tapi angok masih dikanduang badan. Ado nan kakinyo pontong, ado nan tangannyo pontong. Ado lo 2 hari yang lalu, Pak, Bu, ambo mancaliak, ya? Pakai gindo 50. Pakai gindo 50.000 rupiah. Hamba Allah 50.000. Hamba Allah 50.000 rupiah. Lapan, sembilan. Sia lai? 900. Lah 10 juta, Angku. 9 juta kotor. Ah, kito cukuik 10 juta banyak. Ah, ayo, sangannya sorang lai, kito cukuik 10 juta, Bu, Pak. Ah, 10 juta kito manyumbangkan harta awak untuk saudara-saudara kito yang ado di Palestina. 9 juta 200. Ah, 9 juta 200, 800 lai cukuik 10 juta. Dari Pak Wali kito tambahan 50.000 rupiah. Tambah, 50, tambah kau. Dari Uda awak Balai Mato Aia, 50.000 rupiah. Hamba Allah 50. Hamba Allah 50. Hamba Allah 50. Tambah hamba Allah 25. Tambah hamba Allah 25. Tambah 50. Tambah 50. Ah, cukuik 10 juta, ibu, bapak-bapak. Dari Pak Jorong Jirik, 100. Dari Pak Jorong Jirik, 100.000 rupiah. Dari hamba Allah 100.000. Tambah dari hamba Allah 50. Tambah hamba Allah 50. Hamba Allah 60. Hamba Allah 60.000 rupiah. Hamba Allah 50.000 rupiah. Oh. Hamba Allah 50. Hamba Allah 150. Hamba Allah 150.000 rupiah. Hamba Allah 60.000 rupiah. Hamba Allah 50. Dari tambahan Angku Labai Tumangguang 50.000 rupiah. Tambah hamba Allah 50.000 rupiah. Ah, oyak dari mamak, balabiah. Tambah hamba Allah 60. Tambah hamba Allah 50.000 rupiah. Yo, pitih bisa dicari, Pak, Bu. Penderitaan baa caronyo. Saudara-saudara kito yang menangis meratap di Palestina, Pak, Bu, kehilangan anak, kehilangan ayah, kehilangan ibu. Kakinyo pontong sabalah, nyawo masih dikanduang badan. Hamba Allah 10.000 rupiah. 20. Hamba Allah 20, hamba Allah 10.000 rupiah. Masih lai? Sia lai, ibu-ibu, bapak-bapak, hamba Allah sakoi gadang. Yo, sia lai, ibu-ibu, bapak-bapak? Ado lai. Walaupun awak, oh, ndak rami bana, alhamdulillah, tapi sedekah kito 10 juta. Hamba Allah 50.000 rupiah. Alah 10 juta angku labai. Abih, saketek lai. Abih. Ah, saketek surang lai cukuik 10 juta, Pak, Bu. Hamba Allah 50.000 rupiah. Dari Kaidan. Bara tu? 100.000. Musaji Kolam Gadang. Oh, Musaji Kolam Gadang 100.000 rupiah. Ado tambah lagi. Hamba Allah. Ah, tuanku awak bana yang turun tangan balakang tu, ah. Ah, jadi bapak-bapak, semangatnyo untuk manjalankan infak sedekah untuk saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Ha. Nah, baru bisuak dicari lo pitih baliak, ibu, bapak-bapak. Ha, nan di lapau, oi. Uda Sidi, Uda Sidi lapau, bara ko. Ha, Uda Sidi lapau. Baimbauan dari Allah, Uda Sidi. Lah, 10 juta. Ha. Hamba Allah 50.000 rupiah. 10 juta 300 ribu. Oh, hamba Allah 50.000 rupiah. Oh. Hamba Allah 150.000 rupiah. 20, 20. 20. 120.000 rupiah. Uda Sidi, banyak Uda Sidi. Sarang bangsawan. Uda Sidi. Oh. Dari Dari Sidi. Dari Uda Sidi kito lapau 100.000 rupiah. Ah, di sorang lapau di Sidi ko, tampek nongkrong awak mah. Nan sajuta, cukup lah masuak hari ah. Nan 10 juta. Ah, sia lai ibu-ibu? Awak sudah lai, awak bersalam-salaman sudah ko. Seperti biasa kito bersalam-salaman, kito pulang ka tampek kito masing-masing. Kalau masih ado jo yang pengen bersedekah, tetap kito bersedekah. Ah. Dari sia tu? Dari anak Angku Labai Tumangguang, 50.000 rupiah. Ah, ya. Sia lai ibu-ibu? Ah, beko takanak-kanak dah awak. Beko awak tadi ndak sempat mancaliak video ibu-ibu bapak-bapak ledakan bom. Tangisan anak-anak yang tak berdosa. Seandai kito melihat ibu-ibu bapak-bapak, mungkin iyo mangaletek jantuang awak dinyo. Ndak ado artinyo harto awak dah ketiko kito melihat ibu bapak penderitaan para-para saudara awak yang ado di Palestina. Nah, Angku Imam, stop dulu, Angku Imam. Habis. Stop dulu. Oh, tujuah ah. Limo tambah anam bara? Lepek 13. Bara? 13 lah tentuang ah. Anam, anam. Satu, tambah tujuah ah. Oke. 10.737.000. Oh, nak 13 juta doh. 10.737.000. Oh. Agak 900 ni nunggu kau dapek. Ayo, agak 500 lah, eh. Ado kamanuahan. Ado nak kamanuahan. Ah, cukuik 11 juta. Tahan dulu, ibu-ibu, kita serahkan dari. Iya. Bu, ibu, bu, buliah awak tagak lai, bu, ibu. Kito sabar, alun buliah tagak lai, kito alun salasai lai, sabar. Ibu-ibu, sabanta, ibu-ibu. Sabanta, ibu-ibu. Acara di sini. Ya. Kemudian kita serahkan langsung kepada Bapak Wali Nagari. Ya. Dengan jumlah uang 10 juta. Ah, cukuik dulu 11 juta, kato Angku Labai tu, ah. Ah, baru.